Jaa. Need kaks poissi, kes sel Nigulapäeva hommikul vanalt Turult Viru tänavale tulid ning alles harvadest vastutulijatest möödudes linnavärava poole sammusid, olid õieti juba noormehed küll. Poistel olid kerged moonasekid õlal ja kuigi ainult nahksed linnatossud jalas, osutas nende rühikas, kuid rututa samm, et neil oli pikem teekond jalge alla võetud. Nad möödusid haigutavast linnavahist, kes torises kahe näruse ja aupakliku tänava pühkijaga, ning läksid Viru värava raske ja töntsi võlvi alt läbi. Nüüd olid nad kitsas ja pisut kõmisevas müüride vahes, mis oli nagu piklik kivi laevas, peavärav taga ja eelvärav eespool, nurkadel tornid ja üleval müüride siseservil tõrvatud puust kaitserõdud. Vasakul kaitserõdul õiendasid vöödiliste pükste ja uhkete vuntsidega lantsknehtid. Nad olid 3 küünra pikkuse pronksist kindluse püssi tornist rõdule vedanud ja üks puhastas harjaga püssi õõnt. Suhkat-sahkat käis hari edasi-tagasi ja läbi hommikupäikese längus punaste kiirte tuprus rõdu äärel püssirohu nõe kirbelõhnaline pilv. Nad läksid eelväravast välja, kõrge valli vahelt läbi ja tümisevaist sildadest üle ning jõudsid kraavitaguste aedade ja pilliroodiikide vahele kruusatatud teele. Nende aedade kohal olid mõnekümne aasta eest kükitanud väikesed eeslinnamajad oma õuede ja peenramaadega. Kui hütid järjekordsel sõjahirmul, kisa ja vastuseisu peale vaatamata maha lasti kiskuda, haarasid linna kaupmehe isandad vabanenud maad oma aedade alla. Maja asemete ümber istutati alles jäänud uibu igerikkudele toredaid raapli- ja käspripuid juurde. Sirelid võrsusid seal oma pead edasi. Ja kui seekordne sõjakartus jälle ära taganes, hakkasid kaupmehe saksad siia-sinna vanadele aluskividele kergeid suviseid lustmaju püsti panema. Need tohtisid sinna kerkida küll ja neid oli pungadest tumerohelistes aedades üsna mitmeid näha, sest nende ehitajad ise neid linna kaitsmise käske ja keeldusid andsid ja võtsid. Mitte hallid, kes oma uute ja taas vanaks saanud hüttidega olid nüüd sinna Kivisilla ümbrusse tõmbunud, kus Karja ja Viru värava teed kokku said ja üle Härjapea jõe läksid. Sinnapoole sammusid ka Pall ja Märten, sest päris Narva teed mööda, mis vasakule kaldus ja 200 sammu järel mere ääres väljas oli, nii vara kevadel ei käidud. Isegi haokubudega täitmisest polnud seal praegusel aastaajal abi. Poisid läksid üle Kivisilla, mille all hall kevadine vesi oli 2 sillakaarel vaat et kulmu kõrgusel. Nad sammusid läbi silla ümbruse majade kobara, läbisid seegi eeslinna, möödusid seegi kirikust ja seegi enese kivi- ja puuhooneist, plankudest ja tarandikest. Seal selles pisut omaette seisvas majas, mille lõmmlaudadest katus üle kõrge plangu näha oli, elasid linna viimased 19 pidalitõbist. Seegi tagant jõe äärest tõi hommikune tuul parkalikoja vänget lehka ja püssirohuveski tampide tasast müdinat ning rohumeister Jürgeni kisa. Tema röökis oma töömeeste peale olgu hommikul või õhtul ja tema kohta räägiti, et kui ta peotäie püssirohtu suu juurde tõstab ja selle peale kärgatab, pidi see tuld võtma mis kärinal. Teispool seeki läks tee järsult sandimaks ja kui poisid sinnamaale jõudsid, kus ta Lasnamäkke üles hakkas venima, oli neil sulaveest renniliseks uhutud lausliivas ukerdamist enam kui tarvis. Üleval, kus tee läbi paepanga terava serva tungis, oli ta hoopis narristi järsk. 2 pool nirises paekihtide vahel rohekat külma uhkavat vett. Paremalt kostis jahu ja vaseveski hoonete takka veskioja kevadist mühinat. Põhjatuis kohtades kargasid poisid tee täite haokubudel ja kõige järsemas kohas lookles kapjade tambitud vagu siksakis teeservast teeserva nagu suure rästiku seljajutt. Siit said hobused ainult pool põiki pervest perveni sõites üles ja alla. Üleval Lasnamäe veerul pöörasid poisid seljad päikese poole ja vaatasid tagasi. Linn seal all oli siit vaadates otse kahetsust äratavalt väike. Muti mulla hunniku jagu katuste punakat puru müüride hallis rõngas. Ja lage maa siin ülal oli peaaegu et kõhedust tekitavalt lai.
üldse oli linnast väljumises ja maa-avarusse minekus kübeke kaela murdva julgustüki hõngu. Tuttavad müürid kaovad äkitselt su ümbert ära, katuste ja majanurkade, tuule ja päikese ja vihmavari kaob su pea kohalt. Ja niiske paekivi koduse lõhna, tänavate prahi ja hobuse kuse lõhna ning hoovide kemmergu ja roosilõhna asemel hõngab tuul su ümber kadakaid ja luuakanarpikku ja mulda ning kevade tulist päikest ja jahedaid vesi ning kõhedust tekitavat avarust.